Noj qab nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam tsoom txiv na. Hnub no ces kuv yuav coj nej los saib peb khawb qhov kas fes na, khawb qhov cog kas fes na. Peb cog kas fes na, ntawm no yog khawb qhov cog kas fes os. Peb khawb tsis tuab tsis sib zoo li no na, zoo ib yam tam sim no nej pom no na. Hnub no ces yuav coj nej sawv daws los nrog peb khawb qhov cog kas fes na. Niam ntxawm nkawd thiab, niam thiab me ntxhais Nkauj Sua thiab Nkauj Hnub thiab Nkauj Hli nkawd thiab peb ob peb leeg na. Khawb hauv cov hav pob kws, ces neeg quav pob kws nplaum no cog hauv no na. Cog cov uas ob peb hnub dhau los kuv tso rau nej saib os, tuaj thaij rau nej saib os. Cov yub kas fes uas peb cog cog rau hauv hnab yas na, peb ua yub ntawd na. Tam sim no zoo cog lawm ces peb khawb qhov peb muab cog. Khawb qhov zoo li no na, zoo yam tam sim no nej pom no. Peb tej liaj tej teb zoo heev na, nplej mas ntsuab xiab pob kws los twb daj daj pob twb yuav zoo ntais lawm. Nplej mas zoo tshaj plaws li na, nplej zoo ntsuab xiab, pob kws los yuav zoo ntais yuav zoo sau na. Kho siab heev twb yuav rov qab tag ib lub xyoo mus, ib lub xyoo twb yuav rov tawm tuaj na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog peb khawb qhov ua ke thiab ho los saib peb khawb ua ke thiab na. Tag no cov niam cov txiv uas nej sawv daws caum caum kuv thiab saib saib kuv, ces hnub no kuv yuav coj nej los nrog peb khawb qhov kas fes na, khawb qhov cog kas fes na. Sawv daws los nrog peb ua ke na. Tshav kub kawg nkaus li, sab heev li na. Tus no yog peb tus ntxhais Nkauj Sua na. Nws yeej ua noj pob thaum me me los lawm ces yeej txawj txawj ua teb lawm, coj tuaj khawb qhov kas fes na. Noj su na, nrog peb noj su ua ke os. Noj mov na, nrog peb noj su ua ke na. Thiab, thiab noj zaub thiab tseem muaj taub tsuag thiab. Tom tab sis mas a has npaum twg yeej muaj rau teej tag. Rov los pem no ne. Tsis koj pais tua kom lawv noog los pem no na. Noj mov noj su na, peb noj su kiag. Peb tuaj khawb qhov kas fes peb khawb tag yav nrad lawm ces peb los noj su rau peb mus khawb peb lub pem ces peb yuav mus cog na. Noj su ua ke na. Noj mov qab heev na. Noj taub kib xwb os. Tib mas pawg lug xwb. Laj siab tiag tiag na. Tib xyoo os, peb ob peb leeg na. Ntxawm nkawd thiab niam thiab na. Peb ob peb leeg na. Niam tuaj zov me ab. Niam ces niam lawv zov me nyuam niam tsis laib noj mov li na. Kuv zov me nyuam, kuv zov tus nyab me nyuam es kuv yeej tsis noj su li. Yeej tsis laib noj su li, zov me nyuam tsaug tsaug, zov kuv tus me ab na. Kuv ces kuv zov me nyuam xwb, lawv tias lawv noj xeem kuv li noj. No peb noj su ua ke na. Tam sim no ces peb khawb txaus ces peb cog na. Peb khawb txaus peb noj su tag ces peb tuaj cog. Cog li no rau na, muab av tsuj tsuj kom av ceev ceev tus kas fes thiaj li tsis tuag na. Tau qhov tias peb khawb tau ib tav su no ces qhuav qhuav lawm. Lawv peb leeg cog tom no na. Lawv peb leeg cog tom ntej no. Ib tug ev rau ib tug cog na. Ib tug ev rau ib tug cog, ib tug ev rau ib tug cog na. zoo li no na. Tus yub kas fes mas mos mos ntsuab xiab, zoo nkauj tshaj li na. Muab cog ntxiv, cog ntxiv rau cov loj loj no na. Cov loj loj es dub vuag no na, tam no ces peb cog tau ob xyoo lawm ces xyoo no peb rov qab tuaj cog ntxiv na. Daim sab tim no peb daim qib na. Cov phooj ywg leej txhua tus nrog peb ua ke na. Peb ob peb leeg thiab na. Muab cog ces muab lub hnab no hle li no na. Muab hle li no, ces mam coj mus cog li no rau hauv lub qhov yus khawb na. Cog zoo li no rau xwb. Cog li no xwb na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog peb cog ua ke thiab na. Hnub no ces coj nej los nrog peb cog kas fes na. Cog li no na. Kas fes mas zoo tiag tiag li na, ntsuab xiab xwb. Koj koj nkaus ob tug yub nkaus sub niam. Me nais, cog kas fes na. Tshav kub thiab sov heev. Tam no yog Nkauj Hnub thiab Nkauj Hlwb nkawd, me ntxhais Nkauj Sua ev rau niam ntxawm cog, ho kuv ev rau niam cog na. Ib tug ev rau ib tug cog na. Kas fes zoo tshaj plaws li, kas fes mas mos mos ntsuab xiab xwb. Khawb qhov li no mas cog na. Muab rau niam. Cog lawm peb tsob zoo li no na, tseem me me na. Tshav kub tshaj plaws na, tam sim no tus ne 2 moos 3 moos ntawd. 4 moos 5 moos. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nrog peb cog ua ke thiab, nrog peb ua ke thiab, ho los saib peb thiab na. Tag nrho cov niam cov txiv uas nej cov caum kuv thiab sawv daws los nrog peb ua ke thiab, ho los saib peb ua ke thiab na. Hnub no ces yuav coj nej los saib peb tuaj khawb qhov kas fes thiab cog kas fes thiab os. Kas fes mas zoo tshaj plaws na, tus yub mas mos mos ci nplas xwb, tshav kub kub thiab mas hlub heev na. Niaj hnub tuaj ywg xwb os. Cog tas ces muab tsuj tsuj li no thiab kom av ceev ceev thiaj tsis tuag na. Khawb li no mas muab tawm mas yog tshav tsis kub no. Koj li ces koj yeej nyob tsis tsheej li os yom. Koj yeej nyob tsis tsheej li ces nkaum zoj tawm zoj los tsis tshav. Tshav kub kub es koj rub tawm koj npab npab li koj, koj tsis hnav tsho tus ntev na. Koj twb hnav tuaj ne, koj muaj twg mas. Hnav ib lub tsho loj loj sov sov. Hnav lub tsho loj loj li tus maum tais na, ob tsis paub los sov li sov thiab, lub hle tsis pem na. Dai, koj hnav li maum dai. Peb sawv daws cog kas fes na, tam sim no tshav ib nyuag ntaug zog lawm, ib nyuag ua tau zog na. Yuav tsum tau muab ntais ntais av li no hauv qab thiab es kom nws cov cag nws tawm thiab yus muab cog rau cov av tshiab no nws thiaj li mus ntsia tau rau na. Yog koj tsis muab ntais ces nws tus cag nkhaus lawm ces nws yuav tsis ciaj zoo na. Muab ntais kom nws cov cag nws ua tawm tuaj ces yus cog rau cov tshiab nws thiaj li ciaj zoo na. Muab tsuj tsuj kom ceev ceev no thiab thiaj li tsis tuag na. Tshuav cov no na, tshuav cov no tag kis peb mam tuaj cog dua na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Txhob ram maj tso peb tseg na yom, kav tsij los caum peb thiab, tag kis peb mam li coj rau nej saib dua na. Tsaus ntuj los, zaum no tsaus ntuj los peb yuav mus tsev na. Hnub poob na, hnub twb poob nthav puag tim npoo ntuj no lawm. Peb yuav mus tsev, muab cov hnab no suav seb, hnub no peb cog tas pes tsawg pua tsob na. Peb kuj cog tas ntau thiab, peb cog tas ib hnab tsaj cov hnab uas yog ntim cov yub no na. Tiam sis peb qhov cog tas tom ntej no los xwb tseem tshuav ntau tshaj li na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tag kis peb mam los tsom nej saib dua na. Hnub no ces los ntsib nej li no xwb, tsaus ntuj los ces peb mus tsev na. Peb mus tsev los sib ntsib dua na. Tag kis ces mam li tsom thiab mam li thaij rau nej saib dua na. Peb los sib ntsib li no xwb na.